يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sadaqallahu maulana al-azim. Jadi Bapak Ibu, ulun menuntungakan pertanyaan orang lewat WA, yang mana semalam sudah 3 jawaban dan masih ada puluhan pertanyaan yang dimaklumi ulun menjawab lewat TV dan YouTube ini, sehingga yang kada betakun pun menjadi ilmu pengetahuan bagi kita. Ini ada tetakunan 0575155 ... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abah ulun meninggal dunia 3 tahun lewat. Ulun masih kuliah dan mama ulun kawin lagi. Nyanom masih elok. Pertanyaannya, mama rancak menjual tanah dihabisakan abah tiri. Nah, itu pertanyaannya. Kayak Pak, menurut pandangan sampian? Terima kasih atas jawabannya. Ini lelakiannya orang sini kah? WRT. Begini, bagi orang yang meninggal dunia pasangannya, entah itu istrinya atau itu suaminya. Misalkan sebiji rumah. Nah, kalau misalkan mau kawin lagi, jangan nang 50, nang 75 gini. Yalah, hendak lagi kawin. Itu selesaikan dulu warisan tersebut. Sebaiknya yang menyelesaikan pejabat setempat, siapa? Pengulu. Tingkat pengulu mungkin karena bisa diajukan ke kantor pengadilan agama. Orang beranggapan ke pengadilan agama itu masalah, sebenarnya kada sengketa, hendak menyelesaikan masalah. Jadi kalau kena kita meninggal dunia, kuitan kita selesaikan di pengadilan agama. Untuk apa? Pengen kada kau menjual rumah, teman kada ada ininya, kada ada akta waris daripada pengadilan agama. Jadi sekira pengadilan agama nanti memutuskan akta warisnya, sehingga pinandu kita mana warisan, mana ampun orang. Nah, misal contoh. Ini misal, yang membagiakan misalnya guru amit atau ulun. Kalau kesepakatan ini bersama, tanpa tertulis, tanpa akta waris yang dikeluarkan oleh kantor pengadilan agama, itu ruhweja, ada masalah. Tetapi karena akta notaris kan tentu mencari akta warisnya yang dikeluarkan pengadilan agama. Dan ulun pribadi jarang mau membagiakan. Kenapa? Sebab karena pian pernahlah mengaji ilmu waris, ulun bertakon. Perasaan dah dapat sedikit nih gurunya nih ada main nih kira-kira nih aja. Dikira nih guru ada main karena nang membawa nih murid ulun misalnya. Nah itu ulun hindari. Jadi sebaiknya instansi setempat yang mereka diangkat oleh pemerintah untuk membagikan ahli waris. Ada main ya, dapat kubangan ya ada, dapat fitnah ulang, guru amit lah. Ada guru main amit kan ada main lawan mamanya. Nah, jadi masalah ini selesaikan dulu urusan waris mewaris. Nanti pihak pengadilan agama yang membagilah. Nah,
andaikan tadi duitnya tadi, duit ini, duit nang warisan tadi, tamakan oleh nang umak, tamakan oleh abah sambung atau abah tiri, maka hakikatnya memakan hak anak yatim. Nang anak yatim tuh anak kandung kita juga. Misal, ini misal aja Guru Amit lah, misal Pak RT lah, mati bini, misal, udah naik berdahulu, ini misal aja Bang, belum mati gin. Ya. Om, mati bini, nah, lalu kawin nih, kawinnya bini mati, belum mati aja kawin, apalagi mati, nah, mati Guru Amit Guru Amit senyum, mati bini. Lalu bini hanyar tetamu di pasar Ahad Pal 7 situ, sama-sama nukar kucing. Nah, kawinlah si lalakian tadi. Lalu membawa ke rumah, bolehlah atas izin anak. Jar anak kada bae, pakai aja rumah nek. Nah, mbah itu jar nang anak nang lain aja bae, gasan mama anom kada bapak. Nah, itu kada masalah lah. Ini kada masalah. Ini kada masalah ini. Cuman keridhaan daripada ahli warisnya, yakni anak-anak kita. Kalau lihat pertanyaan ini, binanya lalakinya mah hanggus bener nek. Wih ini kada babiniannya mata duitan. Lalakian pina mata duitan juga. Ini hati-hati nih yang di belakang nih lah. Kalau diincar berondong. Cuma insya Allah kada bapak, mana sudah tua KTP berduit siapa nama incar. Jadi wah sebenarnya mun kita nih banyak bisi harta lah. Mati kita, bini kita tuh dipikirkan orang. Duitnya banyak. Amun neng KTP berduit nih mana orang memikirkan. Seorang pokoli bungkan nangkir dalam kubur, bini dipokoli berondong. Belapa-lapah becari ya kalau. Nah, Guru Amit nyambungi lenulun lah. Nah, jadi memang harta ini bujur-bujur titipan Allah. Kalau dipikirkan masa-masa dasar titipan bujur lah. Aja pian pangkat bintang 4, tatap aja kain kace. Jadi biar gelang jam nang larang misalkan Rolex Dayton, apa harganya tuh bilang kawan hori hutang masjid, dan jam tangannya mahal karena utasnya larang benar, mati itu tatapai dicabutnya pemandian, kadusah nang gelang jam, kadusah cincin nang jambrut yakut nang larang-larang tuh, gigi jadi pikiran pemandian, di pemandian nah tak asa sadang pasangnya. Bebinian nih berjanji sehidup semati, kada percaya juga, belum dipatak lagi sudah belelekan. Jadi tapi itu nang anom jopang lah, menang Tuhan nang melelek kededa. Nah jadi ini kalau kawin lagi usahakan pian pengarannya kan di dalam hukum itu yang tadiru nayuri sau'audainahu, nang ditunggu orang mati itu kan 2, arba'ina lailatan 40 hari, nang ditunggu kan 2, 1 warisan beres atau kada, yang kedua hutang. Hutang piutang, jadi nang 2 ini nah nang ditunggunya. Ya mun pian mati laki berarti kan rumah pian tuh ada hak anak. Nah, ada salahnya aku minta rela lah tadi ya warisan ikam. Ini belum kawin lah. Cuman si anak ini tahu diri juga, ulung kada menjual mae selama pian masih hidup. Nah, ada nang menarik. Pernah ada nang belang seminggu yang lewat. Si Dini umur 70 lebih. Jadi dia presiden aku niruai parak yo mati, bisa terdahulu ulun jurang pada pian merasa parak mati, bisa aja malah kalau mau tuh mencabut nang 40, kain nang 70 ada sing matian, ya om lah, ada sing matian, banyak kain nang 80 ada sing matian. Nah, itu ngarannya umur tuh bijaksana Allah. Nah, cuma aku nih ada ruwe betinggalan duit,
kayak pamun duit ini nah, misalkan duit nang sedikit sapiat dua piat nih nah, lah ini ku pasani anak wasiat untuk menunggu haul, jangan julun. Encak kalau nunggu haul tuh, menunggu haul nah duitnya lah. Ulun peninian kada sing anakan, tang sanak nini. Ba amanat nih ada amasku 10 gram, nunggu haul kada usah jurang. Lah, kenapa ikam cok kada usah? 10 gram sumbangakan aja langsung. Pian nunggu haul 1 tahun sekali, iyalah. Mun pian sumbangakan tiap kali orang sembahyang di masjid, tiap kali orang melaksanakan majelis taklim, tiap kali orang belajar di pesantren itu, selama itu pian dapat daripada menunggu haul kalalawasan. Ungut pian kelaparan di kubur situ. Nih an ulun aja bang lah, hayalan ulun aja bang. Oke itulah lumayan duitnya tuh. Nah itu aku sumbangakan ke masjid parak rumahku jangan ada jadi masjid ini dapat. Aku tadi anak munjun sudah. Ada masjid di parak rumah aku tuh aja pindah pembangunan juna selamat dah matiku dah. Padahal anak munjun dah nih. Kalau kita mematok, saya mematok masjid sidin jo anak maksa ulun. Nah jadi sebaiknya, tapi izinlah wakaf tuh diizin lawan anak dulu, jangan terlalu banyak. Kan kada boleh sebijian, kada boleh kecuali izin daripada anak kita. Nah, aku nak mau wakapakan duit enak lah. Kayak ikam anu bah tinggali kami separuh aja. Nah itu ada masalah. Karena ada hak anak di situ. Nah jadi sidin mensedekahkan itu tadi. Pernah ada kejadian. Orang ini diponis apa penyakit apa tuh kanker apa tuh nang bini itu kanker payudara, nang laki ini getah bening. Getah bening. Mbah itu si dene menjual rumah, hendak dibariakan. Kada bisa anak. Jurang jangan dulu pamano marinae pian izin ahli waris. Anakku kadada ahli waris pian dang sanak pian. Izin dulu. Karena walaupun pian kada punya anak, mun pian meninggal dunia kan dang sanak pian nang ahli warisnya. Oh baik, disiden. Amun ka itu aku izin non dang sanak kok. Dang sanaknya cocok aja liur. Ayo pian duit pian juga ulun ikhlas dunia akhirat. Ini nang tak kana dang sanak nang waras lah. Nya ada nang kata pi waras tahu lah. Ada nang kata pi waras. Waduh usah ini ada nang kata pi waras ini tak kana waras nih lah dang sanaknya nih. Nah izin dang sanak ahli waris. Nah, jadi kalau hal-hal itu lebih baik ke dosa tunggu haul lah. Pian bariak aja langsung ke masjid. Misalnya ada emas berapa gram simpan. Mun umur tuh 80 sudah ke rumah sakit sebulan sekali, darah pina turun naik, gula darah pina melacong, sadang ya dipikirakan galang nang kayak getah tuh. Menggalang sekilan, dikira emas gelang getah. Sedang ya dipikirkan. Nah itu nama maksud ulun. Mun pikiran dunia terus kita nilai mati ini hukumnya pasti bang. Nah, nang kita takutan akan bukan matinya. Kalau bina mati kita kada husnul khotimah. Ya kita takutan akan nih kalau mati kada husnul khotimah. Nah itu tadi jawaban ulun lah. Ketiga buting aja nih sadang. Jadi nang mana hendak belaki, nang mana hendak bebini, usahakanlah warisan beresakan dulu. Ya. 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 Ulun sudah teleponan, sudah. Dan minta izin di YouTube kan. Sekira jadi pelajaran. Jadi solusinya sudah ketemu ke pengadilan agama dulu karena belum dibagi warisannya. Nah, ke pengadilan agama dulu karena belum dibagi warisannya. Jadi solusi tadi ke pengadilan agama dulu karena belum dibagi warisannya. Adapun tanah nang dijual itu atas nama orang lain. Nah, jadi solusinya sudah berteleponan. Nah, sudah. Cuma ini ulun minta izin kalau bina nang ini kah mati bini. Halo maulah. Nah, ini minta izin, ini bagus ulun sampaikan di forum nang seperti ini sebagai peringatan dari kita. Sudah ulun berteleponan setengah jam lawan beliau, cuma minta izin, minta masukan ke YouTube. Sekira jadi pelajaran ya tibar lawan seberataan. Nah, jadi solusinya tadi ke pengadilan agama biar nang umat sadar bahwa nang dipakai ini bukan harta sidin.
Nang dipakai ini adalah harta warisan bersama anak. Ada nang menarik, ulun mati nih. Mama ulun masih hidup, mama ulun dapat harta ulun 1/6. Ulun beli kilah. Ini misalnya ulun mati nih, mudahan aja bedudek. Ini ngedulu. Mama ulun masih hidup, lah bebinian yang ingatakan pandir ini, nah ingatakan ilmunya. Pian pernah lah ngaji ilmu waris. Jadi warisan tumbur tuh kada pernah mengaji masalahnya. Nah lalu kadadakan majelis ahli waris kan kita, makanya tumbur. Lalu meninggal ulun, mama ulun masih hidup. Selama mama ulun masih hidup, mama ulun dapat harta dari ulun 1/6. Namun mama ulun meninggal lain masalah. Artinya di kantong ulun ada hak mama ulun. Karena tumbur nang minanto, kenapa aja mintuha maka dapat? Inya kada suha mengaji. Jangan mengaji, sembahyang yang ada. Ada lagi nang rancak kejadian. Nah ini rancak kejadian. Kuitan garing. Garing kuitan. Garing kan kuitan nih. Garing lah. Betum basu behera inya. Kuitan lumpuh. Menggendong inya. Ya. Melap awak inya. Dang sanak lain kada umpat mendangi. Kada usah membasuhi. Kada usah mau obati. Biasanya kalau kuitan nih garing ke rumah sakit betunjulan kada. Ini mungkin faktor pasangan nih, ya kan? Faktor pasangan mempengaruhi Pak. Ya, ini unggut-unggut sih ya kok. Jangan dikira lah, tatunya hibak. Wong di kampung tuh bila sedikit-sedikit pina menciling lapau siden, makan pentol mencari saus, tomat. Dikira tadi mencari nang padas, kan betato tuh. Jangan dikira lah orang nang pina jabatan tinggi, nang ganas-ganas tuh lawan bini wane. Banyak di kiau bini kayak siput di pais. Nah, ini menyambungin lah. Jadi urusan ini urusan kompleks sekali. Nah, jadi membasuhi behera, membasuhi segala macam, blang mati kuitan. Lalu berbagi warisan, berucapnya, aku ini membasuhi behera lawan kuitan, aku ini menggaduh kuitan, aku ini mau ngkosi kuitan, aku ini mau keluar duit waktu kuitan ke rumah sakit. Kenapa warisanku seini? Tidak ada keterkaitan pian membantu kuitan dalam urusan warisan, itu bisa. Pian membasuhi behera, pian menggaduh kuitan, pian mengongkosi kuitan, itu pahala pian tersendiri lawan kuitan. Urusan warisan itu beda. Warisan itu gugur ada beberapa hal, catat dua. Satu, murtad. Misalnya lah abahnya sugih benar. 3 ikong lah, ingatakan guru amitai, kada usah bagawi sugih. 1, warisan banyak. 2, tapa bini orang sugih. 3, kena buntut. Tapi ini haram bang. Nah, mun 3 ning ini, wah, kalau sebuah pandir bisnis, guring gin sugih. Warisan banyak, tapa laki orang sugih atau tapa bini orang sugih, nang sebuting tadi kena buntut ayam. Nah, jadi ini urusan pian tersendiri, kada ada urusan pian membantu kuitan dengan. Nah, jadi murtad itu banyak warisan. Sekalinya nang anak nih keluar agama Islam, kada mendapat warisan. Nang kedua, nang kada dapat warisan siapa? Membunuh nang ampun waris. Ini tuha benar kada sing matian. Penyakit kada, umur 80, tanah digambut ampun siden. Dipal 7 ampun siden. Rumah nih 2 miliar tahu orang kada jual siden. Mbeh itu nang anak racunina anak racun tikus. Mati nang maracuni tadi kada dapat. Hati-hatilah nang tuha-tuhan nang sugih lah kalau diracuni bubuhannya. Nah, 2 ini murtad dan membunuh si waris lah. Si waris nang dibunuh. Lambat mati bila jauh bagi warisan. Nang namanya waris tuh bilanya ampunnya mati. Bila ampunnya masih hidup bukan waris, itu hibah. Nah, ini ulun bapasan lawan pian lah. Nang mana si bini anom nang ada bepadah, adakah? Pini hinip nek, bisa ada nek. Adalah. Nah, ayo.
Bapadah beduh ngalih kita mau bagi warisan lah. Guru angkat tangan ya. Nang kada bapadah, mau nang bapadah ada bapak. Datang anak, ada kejadian begini, ini masalah kejadian. Anak sidin ini berdua bebinian ini kejadian nang ulun alami. Sekitar 10 tahun lebih. Dua anak sidin bebinian. Sidin bisi, lebih 10 tahun lah. Sidin bahari bisi taksi kuning banyak. 6 biji bahari kan Banjar ini bilanya bos taksi kuning. Bisi taksi kuning banyak, oh sugih itu bahari. Naik taksi kuning itu di muka sampai ampunnya Banjar bahari. Wah ini naik taksi kuning sakit benar lah. Sini aja tutup dah. Nah, lalu ulun beelang, sini garing beelang karena sini baikan. Sekalinya menitipi pesan betas bik nang bepin ne pinnya lah bila aku habis umur buka. Nah, junang penyakit tamta ilangin nang ini. Amanat. Meninggal dunia, begitu meninggal dunia bla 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 ulun buka tas itu. Pinnya dapat ulun sudah buka. Ternyata sin bisi anak di bini anum lalakian. Nah, diberuntung sini. Hayalan ulun Jepang. Bla bla bla. Ada duit waktu ini tinggalnya sekian juta lah untuk ulun mau rusakan. Ulun sampaikan itu. Hamuk nang bini, jurang hamuk pian. Iya, mati yo sudah. Oh, makanya ruwe aja pina mau unjun aja. Nah, iya dah nek. Ini hayalan ulun aja lah. Ini hati-hati nang paunjunan nih pina neces iwaknya lempak nek. Nah ini kena diurus di pengadilan agama, namanya sidang isbat. Mengisbatkan bahwa anak laki-laki ini benar anaknya si arwah dengan beberapa saksi. Kan kawin neng nikah siri itu kan bemetre aja lah. Pian bemetre lah. Nah, iya pahan apa ada neng bemetre. Ayo apa pian? Ini entah guring nih kada bemetre lagi nih. Nah itu ada, coba tanya ke pengadilan agama, ada isbat nantilah. Isbat ini menetapkan bahwa anak ini benar kawin nikah siri, itu penting lah. Sekira jangan tamakan si bini nang Tuhan, jangan juga kayak namang gerunum, sudahlah takdirnya kayak itu sudah terjadi ya. Kalau ini anak tiri pian yode itu anak arwah, kalau pian kukut hartanya kada dijulung si anak itu tamakan hak anak yatim. Anak yatim itu adalah anak tiri kita juga. Ini pinawirai muha nih bala 5 nih, ya nih anda nih sakon ini. Nah, ini kalau misalkan pian kada bawa wasiat lah. Kada bawa wasiat, misalkan kada bawa wasiat. Ini kada bawa wasiat pian nih. Nah, senyum yuk kada pian kok. Ini jujur, neng ini nang kada percaya ulun nah. Nah, jadi itu misalkan bawa wasiat. Ini catat baik-baik bulah catat baik-baik. Ulun membaca kawan menyampaikan fatwa, sebuah fatwa ulama Kaul Jadid ini, Kaul Jadid Yusuf Qardawi. Ini dengar bulah, silahkan pian sarik lawan ulun, tapi ini fatwa Yusuf Qardawi. Sarik kata saraya lagi, bapak diwajibkan babinian merelakan lakinya kawin dengan catatan. Ini sarik babinian itu saraya, bini kok kasarik ada bapak juga, bini datang dah. Satu, kada punya anak. Yang kedua, punya penyakit tapi nang laki masih perkasa. Nang laki ini raja pukul. Pokoknya dengan hancur di pokolnya. Nang bini kata kawan melayani. Tuh, makanya banyak nang berhasil, Pak. Poligami itu dikarenakan dua ini. Periksa aja, biar. Amun bini sehat aja, melawan aja nah, Pak RT. Aduh sebab bini pian gempa, Cianjur, lawan tsunami-tsunaminya. Tapi mun dua ini ada di awaknya, nah itu boleh, bisa. Ada alasan. Mun nang kayak ini pinanya kada ada alasan. Nah inilah bibinian harus lah. Coba lihat pihak saja dari kelas ulama sampai kelas bawah, dari kelas pejabat, dua ini yang penting. Nah dua. Wah lalakian bina himong, aku mah kesakiti bibinian bulik ini bisa sandal hilang nih. Nah lu perlu nyampaikan kan hal ini, perlu nyampaikan. Jadi dua hal ini berkewajiban, itu nah. Guring ada mendengar ah. Nah jadi
ini kasus inilah ada nanti sidang isbat dengar kabar di pengadilan agama. Jadi di isbat nang materai tadi diajukan pengadilan, lalu ini disampaikan bahwa ini sesungguhnya anak laki-laki ini adalah anak almarhum dengan beberapa saksi sehingga kada tamakan hak anak yatim. Jadi kada usah berwasiat kayak itu guru lah, eta sarah pian aja. Nang jadi masalah kalau kada denang menyelesaikan kena. Nah itu benar ya. Jadi bila pindah garing, pindah hanyut kepala lah, bawa saya teh anak di bawah bantal. Sekalinya kada mati, harap ketahuan biniam. Nah, weh, nangar juga om. Nah iya si Dene dah. Nah jadi ini tadi bujur japa hanapi, memang lu sudah ada teleponan lawan orang tuh minta izin. Kan lu samarkan namanya, kada sambat, tapi menjadi pelajaran bagi kita. Itu solusinya amankan aset-aset lah, yang tanah apa segala macam itu. Tapi yang jadi masalah tanah kita tuh kan kalau 2 hektar kan namanya kan kada boleh banyak. Kalau 2 hektar 1 orang. Kalau 4 hektar berarti 2 nama. 2 nama bisa dipakai nama orang lain. Nah itu jadi masalah. Kan misalnya bisi tanah nih lah Guru Amit nih di 10 hektar. Berarti 5 nama. Biasanya orang mencari orang-orang yang dipercaya. Misalnya Guru Amit bisi tanah dinamakan nama ulun. Namakan ngaran ulun tahania, ulun banyak tuh titipan sertifikat nama ulun. Misalnya guru amankanlah, nah jurang sampaikan lawan anakku bahwa ini catat baik-baik kita ada bukti, ada saksi, ada tanda tangan bahwa ini bukan ampunku itu nah. Kan jadi masalah itu. Ampunnya ampun Guru Amit, namanya nama ulun. Nah itu disampaikan ada hitam di atas putih lah. Meninggal Guru Amit misalkan ulun jual. Atau ulun meninggal sama-sama imbal dahulu sidin pang 15 tahun. Jadi ini meninggal, ulun meninggal pas anak ulun nang mahantup nang tanah tuh karena ngaran abah. Padahal tuh kada ampun ulun. Mun Guru Amit ulun tasiksa dalam kubur, anak nang nyamannya kenyamanan muha. Nah, baik disampaikan. Nah, ini masalah ini mungkin lah. Nah, jadi ulun sarankan ke pengadilan agama. Pengulu tuh turunkan dulu. Jadi petugas pengulu ini bukan mengawinakan aja. Ada tugas pengulu juga mengurus tentang surat-surat berkenaan dengan warisan. Nah kemudian setelah selesai itulah, nah ini ketakunan api itu. Nah itu api bunyinya itu lain ambulan. Nah ya itu api itu. Pinggiran pemadam ya. Kalau ambulan kan, nah ini api. Nah api itu. Nah rancak api udah kita nilai mudahan selamatan tok. Nah kemudian pertanyaan dari 019 9 sekian. Nah ini kada teleponan naon ulun lah. Nah yang iseng ada juga di sini. Iseng ada juga. Nang jujur ada juga. Nang iseng tuh jangan dilayani. Nah kemudian ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulun sekarang sukses. Nah, alhamdulillah sukses. Bahari ruway lagi sekolah, ulun ini rancak membunguli warung. Bila makan wadai 2 pada sebuting. Dan itu kada kehitungan dah. Kayak Paulun minta maaf. Nah, banyak nih bos sadar nih. Ini ada bos yang kada sadar. Sekian dari saya, terima kasih. Munya kau ulun mah nak boypin mau ngopi, ngolah keren. Allahu Akbar, panjang umur. Ngopi salinya. Jadi simpel buat takunan orang ini makan di warung lagi sekolah jadinya itulah. Mbak itu rancak menyuntan bapadah. Ini pentol nih rancak nih hati-hati sama pentol. Suap. 5 dah mantap, bilahnya 5, bayar 2. Ya paman pentol nda bu kada beberkat bener we aja pian pamane rancak dibungul dikakanakan. Nah yalah kenakalan anak remaja ini suksesin aja sudah. Nah, sukses ini sudah. Nah gini, cari orangnya itu kan kewajiban, cari orangnya karena beginilah ini dalam bab hutang tuh kalau kada salah kitabnya Sulamut Taufik. Kita ini tuh hutang lawan orang pak.
kada bisi lalu harta, rumah da jual, kendaraan ta jual, harta kada kawal, kada ada lalu bisi. Cincin kada ada, jam kada ada, utas kada ada, pokoknya kada ada bisi harta. Habis kada kau membayar. Tapi minta ampun, minta rela, lawan ampunnya kada merelakannya, ada ampunnya nang merelakan. Sistemnya gini Pak, ulun melajari pengusaha itulah sistem merelakannya kayak ini. Kan zakat itu termasuk golongan orang terhutang nang kada kau bayar. Jadi begitu pian kena ada orang terhutang, misalnya guru amit terhutang lawan ulun berzakat misalnya Rp1.000.000, hutang guru amit 500.000. Guru pingin kada kau bayar hutang kah? Kada kau lalusin, habis lalu aku. Ini gini menyewa rumah nak ada bisa harta. Nah guru, ulunnya ada zakat lawan pian 500.000. Terimakan zakat ini kena ulun tagih hutang. Oh, diterima oleh guru amit 500.000, tapi kita belajar bujur lah zakat itu behilah dulu, betaklid dulu ke Imam Ahmad bin Musa Uzail al-Yamani. Diterima oleh guru amit, berarti lunas hutang. Belum lunas, guru amit berduit. Dan guru amit berhak menerima karena guru amit tak hutang nang kada kau bayar. Lain itu hutang kau bayar lah, itu hutang kada kau bayar. Diterima oleh guru amit, lalu serahkan guru amit lawan ulun. Nang kedua itu bukan zakat, itu bayar hutang. Cuma ulun paham 100.000 kah. Ini gak ada perai lalu, makasih guru amit lah aja. Ya guru amit selamat daripada lewat aja nek. Nang jadi masalah begini, ulun julung 500.000 guru amit, nah guru amit ulun berzakat tahun pian 500.000. Ya guru amit tahun dudi je hutang lah aja, selamat dunia akhirat. Nah, ada. Nah, jadi ini solusi bagi ulun, solusi kan, sebuah solusi nih, solusi. Lalu kada merelakan, kalau merelakan kada masalah, aku rela kada apa-apa dunia akhirat lawan ikam. Ya sudah, mungkin kamu bayar alhamdulillah, ada bayar aku beriakan. Nah, itu lain masalah lah. Luar baik manusia kayak nenek dan ganal pahalanya Pak. Nah. Lalu kada kau membayar, apa risikonya? Amal ibadah kita dijulung lawan nang menghutangi sekedar apa daripada nilai duitnya. Jadi kita ini beribadah, namun kada bayar hutang, berarti amal ibadah kita dijulung. Makanya kuatilah beribadat bagi orang yang ada hutang gitu nah. Jadi amal ibadah kita dihutang, memang hartanya kada ada. Mau apa? Nah, lalu kayak apa caranya orang dibisi harta? Rumah ada, tanah ada, kendaraan ada, mobil ada, segala macam tak hutang. Dan memang kada ada niat membayar. Dosa orang nang mau hutangnya dijulung lawaninya. Sekedar berapa hutang dok? Ayo, iya nang bingung. Bezinah kada suah di dunia, besembayang rajin, di akhirat haro dihitung narkoba. Sakalinya tak hutangi germo. Makanya berhutang tuh lawan tuan guru aja. Tuan gurunya kada berduit. Jadi nih bingung sih nang menerima anu nih. Kenapa? Udah aja ada dosa bezinah, ada dosa nyabu. Sakalinya pian kada bayar lawan gembong. Nah, lalu. Misalkan membunguli orang. Ini Anda rajin nih bila membunguli orang himong. Bila dibunguli orang sakit hati, sebenarnya balik Bu. Membunguli orang sakit hati, dibunguli orang himong. Kenapa? Karena dosa kita dijulung lawan membunguli. Jadi minta bunguli aja sudah kita. Ulun ibu usaha juga, kada sekali juga dibunguli orang. Cuma sudah kada bapak dosaku hilang itu benar lagi. Ancak kalau membunguli orang, pian dibunguli orang 10 juta, dosa pian tuh hilang. Dosa pian tuh hilang 10 juta tuh. Ada nilai kadarnya kan karena di akhirat berhitung. Ya kalau pian berumrah 30 juta belum tentu umrah pian diterima. Jadi 10 juta tadi mun kayak itu aja minta bunguli aja nama jangan jual. Cuman dosa kita nih hilang. Nah, itu. Nah, sekarang pertanyaan lu kaitkan dari di sini. Ini kan persoalan lain. Nah, lalu nak minta maaf, batamu lawan orangnya. Ada kejadian Pak di sini. Imbain ulun tadi umrah. Imbain ulun tadi. Sin bekesah. Nang menolak akan niru aja. Rancak jalon aku aja. Makan wadah aku kamjar. Bapada sepiring hanya bapada sebuting wadah aja saya 3. Imbain ulun tadi umrah. 2 laki bini lawan anaknya diumrahkannya. Nih lain mentakon nih lain lah. Jako di mana patohnya nih kalau neta ubah ulun roe aja rancak membunguli sidin bahari lagi ulun sekolah SMA. Jadi jako pang jako ya ulun bepadah membunguli pian ja ulun ganti ulun tulakan pian umrah beda 3. Jadi
nang warung-warung dipunguli orang kalau pina ada mau umrahakan ya lah pas selajur ada mau umrahakan arah mati kuto. Nah jadi tadi ditamu ya dulu tadi nang si warung tadi kalau ada tetamu doakan aja si Din. Nah kayak ini aja sudah kadarnya berapa nilainya pin membunguli berapa misalnya 3 tahun anggaplah banyak kayak itu aja sudah. Anggaplah ya 10-20 juta kayak itu aja banyak akan dah. Nah duitnya tuh mun sini meninggal dunia cari ke dada juga ya sudah sedekahkan atas nama sidin kepada masjid. Ya lah. Nah jadi itu aja. Kalau di sini banyak nambung oleh warung bahari ini masjid hutang. Nah besok bisa ada nyumbang 20 juta nek. Nah mudah nek. Ini nyambung oleh orang orangnya mati. Nah misalnya kalau warganya kada ada lagi. Jadi ada solusi sebenarnya masalah membunguli orang ini. Jadi jangan banggalah membunguli orang. Nah, bangga kita dibunguli orang dalam artian dosa kita dihilangkan oleh Allah. Nah, ini jawaban yang kedua, yang ketiga, yang terakhir. Nah, bisa nih beginilah. Bisa pinalandung begini. No, ya. Nah, tadi. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 0813 nomor Tuhan nih 50. 50. 3 sebenarnya sudah lah. 3 sudah di stok-stok kayak karena habis modal ulun. Nah lalu kesimpulannya dari 3 pertanyaan, satu tentang kawin lagi tadi, itu selesaikan dulu masalah warisannya. Yang jelas warisan ini jangan dibagi dulu lah sebelum ada keterkaitan hutang piutang. Dan kedua masalah tunggu haul lebih baik disedekahkan aja langsung. Jadi amal jariah. Ada tujuan yang hidupnya lain. Sekuat apa garang duit pian tunggu haul tok 10 tahun, 10 tahun ke 11 tahun maka kayak inilah ulun pribadi Pak. Ulun kada jarang ulun pribadi mahauli datuk. Jujur lah. Pian mahauli lah soal datuk, datuk kita. Ulun datuk ulun tuh ulun hauli. Dan ulun sampai ini kita berataan mungkin ulun pribadi lah kubur datuk aja bisa kada tahu. Ini kan ini ulun yang kaitan kedua lah di luar itu. Kemarin ada kubur Kamboja kan yang di ini, yang di apa? Yang di ulah pasar Kamboja kan, kubur lah. Nah, habis itu nih ada di jalan tol ini, flyover, itu kubur ya dulu tuh. Dulu ingat dulu lagi halus SD, madrasah dulu madrasah di Kalayan lah. Di situ lun pramuka bahari itu katanya kubur besar di lokasi itu. Itu kubur besar itu Pak jalan tuh. Yang Pomada tuh kubur besar tuh ribuan tuh. Nah, jadi saran ulun begini, Pak. Ini kepada semua lah. Kalau bisa bikin alkah tuh ada surat izin. Ini penting. Karena kalau kita ada surat izin, pemerintah kada akan bisa menggusur. Kada akan bisa menggusur. Yang jadi masalah kita nih cari rumah tanah apa? Tanah alkah tanpa izin, ya kan? Tanpa izin, asal murah, jauh di ujung unjut, ya sudah patak aja sudah. Yang jadi masalah 30-50 tahun ke depan, izin yang mendirikan alkah itu di mana? Kalau pian punya izin, pemerintah berpikir membabak. Agar kita tuntut pidana, ya kan? Jadi pemun Jawa alkah-alkah itulah punya izin. Izin alkah bukan izin apa-apa. Izin itu kan harus lingkungan setempat ya kalau lah. Pian bisi tanah aku nah dihiganya kuburan, belum tahun. Busian yang dihigani keberatan, akunya keberatan gak ada izin nih. Bongkar aja nya. Maka ini kada sedikit lah kubur dibongkar orang karena tanahnya larang. Bahari kai kasihan. 2 kali pindah sih, beneran nek, beneran ada orang nih mengaji ulun orang menarap bekesah, ada keluarganya aja 2 kali pindah. Bukan pindah orangnya, kuburnya tapi pindah. Bahari kan di kita nih banyak kuburan lah di muka rumah. Biasanya di orang hulu sungai rame di muka rumah nek. Memang ulun rasa belum terjual Pak. Kubur di muka rumah, tanahnya belum larang. Ya namun jadi ibu kota di situ bisa larang tanah sako di sinilah. Masjid bisa tergeser wah ini tahu lah. Ini tanah larang. Nah sama masjidnya lah ada izin. Ya lah, kalau nggak ada izin, banyak kejadian kan langgar tekipai. Izin lah, yang penting izin. Nah jadi izin mendirikan alkah itu kan ada sampai ke bahkan bisa sampai kementerian kalau ada salah. Sampai ini aja gubernur lah. Nah jadi mudahannya sidin gana jadi gubernur. Pian wakilnya. Ini gubernur, ini wakil. Menteri Agama. Nah, Ari Menteri Pariwisata. Pian bah selamat dah dunia akhirat.
Nah, mun pian berdua nih, jadi nih gubernur, nih wakil gubernur. Ulun beimpus 2 bulan. Nah, jadi kalau izin lah izinnya. Jadi tata kota aja orang tuh. Jadi saran ulun yang punya alkah nih rukun kematian ku punya alkah, urus izinnya. Nah, karena kan 50 tahun ke depan kubur ini kan kada bertuan nih. Yang punya siapa segala macam kan timbul tababak ya kalau. Nah, saran ulun seperti itu. Belum belum tahu ya. Hmm. Nah. Jadi ini nah, jadi rasa ulun lebih baik pian disedekahkan jariahkan duit tadi kepada masjid, kepada pesantren, kepada apapun nang pian sedekahkan sebagai bentuk daripada amal jariah, kesan pian jualah. Nilainya pian bersedekah jariah lagi hidup dengan mati itu beda. Jauh. Dan ulun rasa bu umrah ini 30 tuh uyuh, Pak. Uyuh. Standar lah maksud ulun. Ini kan umrah larang-larang nih. Nah, umrah 30 juta, ya berdua 60, oke, 60 lah, 60 juta. Nah ini kan 30 standarnya, apalagi jar naik hotel. Nah, bersedekah jadi 10 juta tuh Pak bisa bakal lah dua laki bini tau lah. Bijut lah, mau banyaknya banyak abahnya, mau banyaknya abahnya banyak jar, kayak itu lah. 10 juta tuh berat, 10 juta ya, padahal umrah tuh 60 juta kan berat-berat. Bedanya apa? Karena berumrah itu kan kita menikmati. Kalau bersedekah jariah itu kan orang menikmati. Nah itu bedanya di situlah. Jadi ulun kagum melihat orang beramal jariah itu kagum. Nah kagum. Dan masjid banyak banget masjid ini lah. Semalam nonton di TV Masjid Jawa Barat Al Jabbar 1 triliun. Tukarakan kerupuk karing sungai di sini nih 2 triliun. Semalam ulun singgah di masjid di Sedayu lah. Jadi dari Gresik Sedayu. Habis menuju Tuban kan pinggir laut tuh Guru Amit teh. Jadi masjidnya itu habis sekitar 50-60 M. Nang maulah berdua wading. Imbah tuntung masjid mati orangnya. Imbah tuntung masjid mati orangnya. Jadi melihat lampunya tak kala untakune, ini jauh berapa lampunya nih? 1,5 Pak dari Itali. Masya Allah, tabarakallah. Takanya lampu nih julung lawan masjidku, jurang tuntung masjid. Cuma aja ampunnya bersedekah habis-habisan jar. Nang menarik itu bukan itu Pak. Masjidnya jauh lebih baik daripada rumahnya. Nah itu nongolun salut. Uma satu umut tuh mbah kesahakan si penjaga. Pak masjid Sidin nih Pak aja jauh lebih baik daripada rumah Sidin. Masya Allah tabarakallah julon. Uma hirinya melihat orang sugih kayak inilah. Nah hirinya. Nah mudahan biar enak kau belah masjid. Nah kita gambarnya nuka pengsen, nuka keleran, jelas. Nah, jadi Muhammadiyah itu luar biasa berat. Jadi ulun mengagumi orang-orang yang bisa beramal jariah dengan nilai-nilai seperti itulah. Nah, yang ketiga tadi kita membulikkan masalah apa ngarannya nang membunguli orang makan di warung. Memang ada nih sambungannya nih nang keempat nih. Barusan ini sambungannya makan di warung guru ulun nih rancak bayar bedudi. Ini kita assalamualaikum orangnya bertakon nih. Bro, ulun ini rancak makan di warung bayar bedudi, apa hukumnya? Oh ya, canggih juga nih orang nih. Ulun kan sudah membahas di sini masalah bayar bedudi. Memang dalam Syafi'i akad itu berdahulu. Jadi sebelum makan kita ada jual, ada beli, namanya akad. Nah misalnya bayar bedudi, ini bayar bedudi. Kalau nang bayar berdahulu itulah di sini KFC, F Donat, AW, kafe-kafe. Kalau di kafal kafetaria, ya Allah itu bayar berdahulu. Bukan buahnya itu syariah, ada takutan orang hilang. Apa nang kopi-kopi ini apa katanya tuh? Kalau ada salah janji jiwa tuh dan sanaknya Stephen tuh. Stephen yang matinya habis-habisan nyumbangan harta. Ada kalau kemarin kalau ada salah tuh lah itu bayar berdahulu juga tuh kopi itu. Nah, syariah bukan syariah, takutan hilang. Apalagi di kapal lah. Oh di kapal bayar berdahulu coba kan pian takutan hilang. Nah sekarang misalkan guru Amit lawan ulun makan di rumah makan. Nah berdua elon sih nih makan.
Yalah, makan kita guru amita. Syaratnya satu, mengetahui harganya. Harganya dulu tahu, jangan dibunguli orang lah. Ini harganya misalnya 10.000, ini misalnya 15.000, nah tuh tahu harganya itu. Tahu harganya dulu lah. Jangan kada tahu, itu nah, tahu harganya tuh tahu. Nah, yang kedua, kalau kita makan bayar bedudi, makanan kita makan ini bukan ampun kita, ampunnya warung. Bolehlah dimakan karena izin warung dan diridhoi oleh ampun warung. Kada sariknya memakan ampunnya. Tapi masalahnya gini, begitu kucing lewat jangan diumpani dulu. Meong ya kucing. Nah ya cing. Jangan, karena ini ampun lain ampun kita, ampun warung. Begitu tang, pulang kucing garong di belakang jangan diumpani. Nah, kucing garong. Kenapa sebabnya? Karena ini kan ampun kita, ampun warung. Kenapa kita boleh memakan? Karena ini diridhoi oleh ampun warung. Begitu kita makan, bayar bedudi. Nah, jadi gini, kalau bayar bedahulu memang bagus. Itu akad dalam Imam Syafi'i. Cuma di Mekah kan adalah yang coba ucap akad. Syukran, syukran, syukran jadinya. Thank you, jadi kau. Ujilah nang tolak-tolak umrah nih. Ada yang coba akad lah, karena lain Imam Syafi'i kan. Pengen ke Jakarta jangan membawa lagu Banjar lah, tukarlah sakit kurang. Pak, tukarlah. Nah, jangan macam-macam aja ini aja. Menghurupi. Nah, jadi ini amun orang Banjar khasnya kan di Tanah Abang sudah ngerti. Orang Banjar tuh berakad. Jadi orang Banjar tuh Pak dikenal di Tanah Abang tuh berakad. Jual, tukar. Nah, itu memang apik itu. Disarankan seperti itulah. Nah, kemarin kita kan sekarang lagi zaman online. Ini penjajahan Android. Penjajahan Android. Apa aja online. Nukar anu gini di sini nah. Cek picik. Nah, tok picik ya lah. Nukar baju. Tok. Oh, picik ya lah. Datang bajunya 3 hari. Bebas ongkir. Nah, nih ajak deh anak ulun nukar anak. Itu kayak apa akadnya. Nah, jadi gini. Itu kan ada dalam bab itu mungkin termasuk jual salam. Nanti kita bahas lah masalah akad itu. Nah, jadi ini akadnya kan pian bisa mengchatting kan lawan bubuhannya tuh. Nah, aku belilah harganya sekian, berelaan. Dijual aja misalnya dia dibelilah harga sekian. Kita kan bisa mengchatting di situ. Kan rame kan masalah online sekarang nih kan jual beli barang apa segala macam. Cuman jangan menggerunum. Usahakan nang berjualan lah saran ulun nah. Nang berjualan online saran ulun, maaf lah ini bukan promosi gak ada. Fakta. Pakai iPhone. Walau murah. Karena naturalnya tuh nah. Kalau pian misalkan memakai HP nang pina putih bener, haro kena warnanya aja maka digambar je pina bunga sekali datangnya kubas. Nah, itu kan mun kawalan nang berjualan HP-nya iPhone biar nang harga murah-murah, nang bakas-bakas saja ya Allah. Ini bukan promosi iPhone kada, memang iPhone itu sensornya bionik, Pak. Hafal nang kakak ini, soalnya hobi ulun. Ulun hobi aneh, fotografer. Tapi ini istirahat. Hafal ulun nang foto-foto nih. Jadi kalau pian beli HP, itu jangan lihat megapikselnya 108 belum tentu. Di hati sensornya pakai apa dulu. Kalau Android itu sensor yang bagus AMX766 Sony. Nah, tahu pada ulun ya lah, tahu pada tukang kamera. Itulah kalau mega kada penting. Nah, jadi saran ulun nang berjualan tuh harus jangan nipu. Jangan nipu. Kalau bang diedit behimat. Nah, nang kada boleh benar di online nih cari jodoh. Diedit mati-matian mah edit. 3 kali edit putih kuning langsat buruk. Bakali keluar om nang huban ulun nih nah ulun hirangi ya kalau pakai editan. Nah, mbak itu komisi sedikit jerawat nih dihilangkan bah aduh hai mun dilihat potongan tok kalah ano Rapi Ahmad. Sekali bertemuan jawa biniannya mana orangnya kan ada tamu pada dihiga pian kainya aja selamat dunia akhirat. Ketipu nek ketipu jadi jangan cari jodoh di online lah, harus apa kan banyak orang fotogenik namanya, fotogenik tuh digambar bungas aslinya kada tuh rame itu nang mengirim gambar-gambar dah kalau nang gambar di WhatsApp tuh
kelihatan tuh bagus Pak, asli bisa kada tuh. Ada orang nang bungas aslinya daripada gambar. Ada orang nang aslinya bungas, gambarnya bungas. Ada orang nang kebanyakan tuh kayak ini, aslinya kada bungas, gambarnya bungas. Editannya berpuluh-puluh. Ada orang pulang digambar kada bungas, aslinya bungas. Kalau git guru nih aslinya bungas, gambarnya bungas. Wah, bicara guru. Wah, pian ini namun diedit guru polisi India. Oh iya, tapi lo musuh. Cak ulun belah pelem, sidin ulun lah jadi polisi India. Nah, jadi kalau pengarahnya kita kembali kepada ini tadi nang makanan tadi pertanyaan orang nih ada sempat ulun lah. Jadi makanan pian tadi memang abdalnya memang seperti itu. Cuman yang penting harganya pian tahu. Satu, harganya pian tahu. Nah, jadi harganya pian ketahui. Nah, mudahan lah ini nanti kita sambung lagi lah pertanyaan orang. Nah, mudahan ada berkah, ada manfaat. Ini parak bulan Rajab lah, lu minta maaf nih. Kalau nonton YouTube, nonton TV lah. Kada usah lagi mengia ulun jauh-jauh gelok. Banyak penceramah lain sudah. Banyak aja nang nelpon anu dulu istirahat. 5 tahun nih anu tapi menerima lagi nang kadang-kadang ada ucap mah guru karena dikit amplop kada uyuh walai. Kan ke kampung orang nih palah, kalau kita guring di hotel, misalnya ke Sampit, ke Pangkalambun, kita guring di hotel padahal kan orang sombong. Kada guring di hotel, kada kau guring. Sekampungan minta banyak. Nya 60 gurunya datang minta banyak, ya gurunya riut, bulik ya nang garing dah. Nya ada nang pintar minta banyak nih pian, guru bulik babacaan sambangnya di jalan, tuh pamalar tuh orang tak. Kenapa jadi pamalar? Kada mah amplok. Mun belang ke rumah kan amplok lo. Nah. Guru minta banyak aja, no aja. Nah itu pintar orang tetap maka. Sekira kada dapat amplok gurunya. Nah jadi ini lu minta maaf lah pemirsa lawan anu nih, kada usah lagi nang jauh-jauh tuh kada usah. Minta maaf nih, banyak aja nang Sampit, ada ulun kada anu dulu, nang jauh-jauh lah. Soalnya nih istirahat. Kalau istirahat ceramah bukan berarti istirahat dakwah, Pak. Dakwah ulun masih kencang. Dakwah itu kan bukan hanya ceramah. Berjualan juga dakwah juga loh. Berjualan kan bukan nang gerobak-gerobak itu dakwah loh. Bisa membantu orang, bisa terbantu itu dakwah. Jadi dakwah itu kada mesti ceramah aja kada. Misalnya ada orang garing, misal apa? Itu kan kemarin kita tuh kan bisa menjustis orang tapi kada bisa membantu solusinya. Contoh lah pelacur. Pelacur usia 40, Pak. 40 kan pelacur kan. Itu bayarannya selawi ribuan loh. Ulun sudah tanya sedang disiring-siring tuh. Cil, sadangnya sudah umur 40. Diam dia nya kan tahu guru juga. Diam dia kada ada lagi duit nang dimakan kada ada juga. Nah solusinya cari duit apakah bantuan kan baik mereka beri 5 juta atau 10 juta suruh bawa rong. Ada solusi kan? Cuma mun umur 20 mun ketar-ketir yon julungnya. Soalnya masih payo. Mun 40 kan payet. Akhirnya runtuh. Wih. Nah, jadi kita jangan menilai dulu, kita beri solusi lah bagi mereka. Solusi yang penting kan. Kalau pakai syariah Islam ya lain masalah. Ini solusi yang penting. Jadi ulun sarankan kemarin waktu bulik umroh pas gempa Cianjur, ulun tuh di Jeddah tuh orang kawan di Cianjur mah WA. Ustadz, nih kami lagi gempa. Kebetulan Jarhabar radius 10 kilo dari Pangeran Hidayatullah, kan ada makam raja kita di situ yang diasingkan, Pangeran Hidayatullah. Itu kan daerah itu jangan aman dari gempa. Jadi yang kena tuh daerah pegunungan kan, yang Cipanas, Pila-Pila itu. Jadi ada postingan entah itu hoak atau kada lah. Jadi jar anak buah deh, yang umur 30-an lah anak buah ulun, sugih. Bukan dari warisan, dari begawi sendirinya. Nah guru, ya ternyata di sana guru lah banyak pemurtatan apa segala. Ya jodak. Ya ulun kada tahu itu hoak atau kada. Ulun gini, salah hikam berarti. Kenapa salah ulun guru? Gara-gara orang tuh kada berduit, orang kayak itu hikam nukar mobil berapa harganya? Oh iya guru lah aja. Kita kadang-kadang kan menjustis tapi kada menilai diri. Hikam nukar mobil berapa jurang harganya? Mahal kan? Miliaran, berapa biji kamu nukar? Kamu hidup mewah banget. Ikam makan harga mahal. Sementara ikam kalau menyumbang, imbah itu 50 juta mengirim. Ini nang paham ngarannya dan kada paham tuli lalu ada juga. Berduit tapi tuli lalu ada juga. Ya, jadi maksud ulun,
Maksud ulun gini, kita lari keluar lah. Jadi sebenarnya apa yang kita lakukan lah, bukan apa yang kita katakan. Jadi apa yang kita perbuat bisa membantu ya membantu. Kadang-kadang orang bawarung tuh Pak bisa menjadi pahala dakwah karena di situ ada tukang parkir, ada tukang basuh piring, ada tukang kipas, ada tukang surung. Nah, jadi dakwah itu banyak lah, dakwah itu banyak. Nah, mudahan kita khairun nas anfa'uhum linnas. Kada penting jadi orang sugih kada bermanfaat. Ngapain jadi pejabat untuk diri sendiri? Yalah, ngapain sugih? Itu sugih bener aja, tapi kada usah memberi, bapak juga diparake. Biar kada sugih bae tapi pemberian. Nah, mantap. Ini kan Rajab Parak kalau kita sinilah yang bermanfaat bagi manusia. Ini Rajab Parak. Sudah hari hendak mencari guru-guru lah. Sudah nih pinanya. Jadi Rajab Parak nih mun ada tenaga nyumbang tenaga, mun ada pikiran nyumbang pikiran, kada ada duit lah. Mun ada berduit sumbang duit. Sebuting nah jangan disumbang, sumbang pandir. Lah, bibinian jangan sumbang pandir lah om lah. Or pandiri nyumbang duitnya dada, bawa nasi kotak 5. Nah, ya itu. Nah, mudahan ada berkat ya om lah. Nah ya, mudahan ada berkat ya om. Yang selamat tagur sidin daulon. Nah jadi mudahan ada berkat, mudahan sukses, mudahan masjid ini lunas hutangnya. Amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta ridha.